henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ nyiˇ taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 10, ka naˆ ehˉ 25 te leh 28, awˬ lawn teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ tu la leh, Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le. Nawˬ g'aw ve hk'aˬ hk'e g'a shiˍ le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ yaw hk'awꞈ laˇ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ oˇ hk'e te-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 10, ka naˆ ehˉ 36 te leh 37. Hk'e te leh, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Chaw 13 g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ. Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 10, ka naˆ ehˉ 25 te leh 37 hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te maˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ pa haˉ tehˆ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ kanˉ toˇ henˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ nyiˇ pawˆ gaˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ kaꞈ nyiˇ pawˆ hk'e gaˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ lawn awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ve awˬ lawn a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ 20 laˇ hk'e vuiˇ daꞈ leh, awˬ hawˉ hpawˇ awˇ henˉ peˬ hk'e g'a yehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lehˬ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lehˬ Yawˇdanˍ g'uiˬ pfuhˍ lawˬ hk'oꞈ lo cawˬ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, haˉ pui haˉ hpawˇ cawˬ maˇ ve, yaꞈ k'aw awˬ k'awehꞈ peh jaˇ ve awˬ ti lo chaw hk'awˇ dawˆ maˇ ve yoˬ. Awˬ ti oˇ teˇ ti lo chaw hk'awˇ laiˉ pawˆ dawˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ lonˉ Joˇseˇfaˆ lehˬ, yaꞈ k'aw chi htaꞈ awˬ suhˍ jaˆ ve yaꞈ k'aw, awˬ suhˍ yaꞈ k'aw tehꞈ meh piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. AD 500 hk'awꞈ htaˇ, Roˉmaꞈ a shuˉ yaꞈ lehˬ, yaꞈ k'aw chi htaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw tcuh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ lehˬ, shaˍlonˍ cehˬ peh jaˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh mehˬ jaˇ ve tcuhˉ peuˬ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ taˍ loꞈ-e ve htaꞈ te leh venˇ hk'aw hk'a gaˬ miˬ tawˍ kuiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo tcuhˉ peuˬ meuˇ hko lonˉ te daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuhˉ peuˬ meuˇ ti jaˇ ve yoˬ. Ti gehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'a cawˇ cawˇ-e kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ shaˉ leh hawˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo mehˬ jaˇ ve tcuhˉ peuˬ meuˇ shiˍ cawˬ ve yoˬ. Tcuhˉ peuˬ meuˇ tawˆ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Saˍkehˇ chehˇ kuiˬ venˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ gu te taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ leh Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ, prophet htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpawnˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ lehˬ, mehˬ ve iˉ kaˆ peh jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ loꞈ la htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo loꞈ-e taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ laiˉ pawˆ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai ve htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ teˇ hpaˍ, lawˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍriˆhkoˇ venˇ lehˬ, Paˍlaˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi henˇ yuˬ tuˬ awˬ lawn chi shehˆ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca na nyi la ve, ca mawˬ daꞈ la ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi shehˆ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ cawˇ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le na yuˬ leh te tuˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ca na nyi la ve awˬ hk'aw lo, ca mawˬ daꞈ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ g'a shiˍ ve lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ tu la leh, Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ na piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ le? Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ g'aw ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, hk'aˬ hk'e g'a shiˍ le tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ leh, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ yaw hk'awꞈ laˇ ve chi lehˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ oˇ hk'e te-oˬ. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ca mawˬ daꞈ la leh, Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ lawn, hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve awˬ lawn, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ leh, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi g'a shiˍ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca mawˬ daꞈ la leh, ca na daꞈ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ lehˬ, Ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hpehꞈ ve a shu le tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn tawˇ pa haˉ tehˆ maˍ leh maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ ve teˇ yanˇ, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suh la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. Oˇ htaˇ paw hkuˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ k'ai cawˇ leh, chaw oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo jaw k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ lo k'ai cawˇ ve teˇ yanˇ, chaw naˬ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yaꞈ k'aw jaˇ lo jaw k'ai taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw naˬ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, ha k'aˉ jaˇ leh yawˇ awˬ paˇ lo k'ai leh, yawˇ ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ manˇ leh pehˇ g'uiˬ keu piˇ leh peh piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ htaꞈ na piˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le? Chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ dawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'aˬ ve teˇ yanˇ le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, naˬ gawˬ chehˇ ve chaw, meuꞈ ve kaˇ ve chaw, haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw, venˇbaˆ htaꞈ pa taw nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ga piˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui chaw a shu hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a haꞈ piˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ k'ai leh daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ca te-oˬ, k'ai leh ca ga piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw shehˆ ceuˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve chaw nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ lehˬ, shu geh lo cawˬ ve awˬ ceˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a maˇ cuˇ ngaˬ g'a henˇ yuˬ tuˬ yoˬ, g'a heˍ yuˬ tuˬ yoˬ, g'a dawˆ yuˬ tuˬ yoˬ. Maˇ g'a g'a htaˇ hk'a gaˬ g'a ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh g'a te yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw hk'awˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ tehꞈ k'oˆ a ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw hk'awˇ lehˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw hk'awˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na chaw hk'awˇ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha htaꞈ hk'awˇ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ, te luˬ tuˬ, heˍ yuˬ tuˬ, beˬ yuˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'e ve, meuꞈ ve haiˬ ve beˬ ve lawˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ, henˇ yuˬ luˬ yuˬ, te luˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˇ ve caˇ tuˬ lehˬ, g'uiˬ meˇ leh pfuhˇ tiˍ hpehꞈ ve, caˬ mawꞈ ve caˇ tuˬ lehˬ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ hui ve caˇ tuˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ taˇ pyawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve caˇ tuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ laꞈ mehˍ laꞈ sha g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ htaw taˍ ve va htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a yaw tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ heˍ yuˬ beˬ yuˬ henˇ yuˬ luˬ yuˬ, tiˇ pehˍ te luˬ te shehˆ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, hk'a dehꞈ fanˬ chehˇ tuˬ, hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ, hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, caˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ-oˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ-oˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve mawˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ, maˇ g'a i k'ai tuˬ, maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ, maˇ g'a peuˬ k'ai tuˬ, hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ leh g'a yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ moˍ. Chi lehˬ a shu teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ ve chaw naˬ chi htaꞈ ga piˇ g'a ve yoˬ, ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˇ ga piˇ taˉ leh jaw k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw k'oˆ ve chi lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ tan kanˉ te tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ shiˍ ve awˬ hk'oˆ, chiˇ mvuh ve liꞈ htaꞈ teˇ nyi le le g'aw chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ shaˍ guiˬ guˉ piˇ ehˉ awˬ hk'oˆ lo doˆ leh, naˍ k'aꞈ pui hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, laꞈ k'aˉ hawˉ lo maˇ k'oˆ, hpeh pfuhˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e g'a hpeh pfuhˇ a ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ tcuhˉ a ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a na yuˬ leh g'a te tuˬ ve awˬ lawn, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn, maˇ te maˇ hpehꞈ leh, leˇ maˇ hpehꞈ, hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'a te tuˬ ve awˬ lawn tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Leˇ la puiˉ aˉ dawˇ leh naˍ k'aꞈ pui hk'oˆ leh laꞈ k'aˉ hawˉ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpeh pfuhˇ a ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na chaw naˬ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ha k'aˉ piˇ ve, maˇ ga piˇ ve awˬ hk'oˆ, k'awꞈ jaw k'ai piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, yawˇ hui k'oˆ ve teˇ ceuˬ leh yawˇ hui te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ meuˍ ceh tiˉ keu leh, naˆ shiˍ maˇ keu ve naˆ bawˆ hkawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ ceh hehnˇ leh heuˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve naˆ bawˆ hkawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ k'awꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon naꞈ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui leuˆ k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ leh, shu loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ga piˇ tuˬ leˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'a ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ puiˉ ve chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma tuˬ ve, nyi ma naˉ ve, nyi ma tuˬ ve tsuhˆ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a hk'e leˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve pa taw, g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ pehˬ yehˇ daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ, ga piˇ-oˆ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo, a shu awˬ to awˬ pon kaꞈ, shu awˬ pon kaꞈ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh yehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha teˇ geh pehˬ yehˇ-a tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ na g'a leh, a shaꞈ uiˍ ve chaw k'o, ngaˬ ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ ve awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma tehꞈ shawˍ leh, ngaˬ hui aꞈ kehˉ a shaꞈ i ve chaw k'o, ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma hk'e shawˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, fuiˉ piˇ deh piˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 25, ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi htaꞈ Yeˍsuˆ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Kanˉ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn tawˇ pa haˉ tehˆ baˬ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, haˍ ve g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, venˇbaˆ nyiˉ tiˍ taˍ ve awˬ hawˉ lo g'a ponˬ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hui ve shi tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ te piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui naˬ gawˬ htaˇ shu ha k'aˉ la tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui meuꞈ ve kaˆ ve teˇ yanˇ htaˇ shu caˍ laˇ taw laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui haˍ g'awˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu ga laˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ shu ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve shi tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Liꞈ hpu 66 dawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu geh ngaˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a cawˇ leh naˍ tehꞈ maˇ maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te piˇ cawˇ ve awˬ lawn ceh tiˉ maˍ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw dawˇ nyi ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'e, chaw hk'awˇ dawˆ taˍ ve chaw chi htaꞈ ngaˬ maˇ ga piˇ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le tehꞈ dawˇ nyi ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ ga piˇ-a k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ shu awˬ pon tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh kanˉ te-oˬ, shu htaꞈ ga piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh nyi mawˬ leh shiˍ leh, yawˇ hui awˬ pon tu leh, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ hk'e te-a yoˬ. Yeˍsuˆ hk'e ga piˇ-a yoˬ. Yeˍsuˆ hk'e ha k'aˉ piˇ-a yoˬ. Yeˍsuˆ hk'e ga piˇ-a yoˬ. Yeˍsuˆ hk'e te-a yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ leh, miˬguiˬ chaw haˉ hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ pui keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw haˉ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw haˉ hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Awˬ pa G'uiˬsha ve biˇ lawꞈ ve hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ te chi te nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh chiˇ aꞈ, G'uiˬsha pon kanˉ te chehˇ ve bon hkawˇ na chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ hk'a biˇ k'awꞈ nawꞈ la piˇ-oˆ. G'a kaˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve chaw a shu hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a te piˇ cawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ, Hkriꞈ yaˇ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, hk'a dehꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ htawˇ, i jaˇ ve Covid 19 ve naˬ beuˬ a naˬ hpfuhˇ ma chi htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a sheˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw, naˬ beuˬ chi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo haˆ haˆ suh k'ai, haˆ haˆ mehˉ k'ai leh, haˆ haˆ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ha k'aˉ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ti mi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, heh awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ teˇ hpaˍ, hpeuꞈ meuˇ shaˍ ma, aˉ hpehˇ, caˬ yawˇ teˇ hpaˍ, haˆ haˆ g'a sheˍ leh, haˆ haˆ yeˬ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon shiˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Keunˍ ve cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ce la leh, meuˬ caˇ vaˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ meuˬ caˇ vaˇ caˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ti mi hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le, bon tcuh shiˉ tcuh hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ piˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ piˇ-oˆ. Kanˉ awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ leh hk'a dehꞈ cawˬ leh, a shaꞈ hu tuˬ kanˉ hk'a dehꞈ te caˇ k'ai g'a chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ pa taw, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le ve hpehꞈ bawˬ kuiˬ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ laˬ leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ awˬ pa taw, yehˬ g'a paˆ leh, g'a luˬ g'a suh g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, miˬ hiˆ miˬ paˆ leh g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh g'a naˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve awˬ pa taw g'a hpawˇ toˇ ve, g'a suh g'a naˬ chehˇ ve, g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ pa taw, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ shiˉ, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ peuˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve k'awꞈ g'a mi htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ ve yoˬ, chiˇ mvuh ve yoˬ, chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi lawˬ hkawˉ ve chiˇ mvuh ve chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ lo teˇ geh bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ lawˬ hkawˉ lawˬ yuˬ ve yoˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. A menˍ.